Aprovechando su visita a la gran final de Supervivientes, Rocío Flores acudía al plató de las mañanas para repasar la última hora del reality. No obstante, en esta ocasión, la colaboradora no iba a renunciar ni a abandonar el plató, como en anteriores ocasiones, a la hora de hacer el repaso habitual sobre su madre. Y es que ahora que se acaba todo, parece que Rocío Flores se siente por fin más liberada. Tanto es así que no iba a dudar en mencionar a su abuela y lo iba a hacer para sentenciar a su madre. Lo único que puedo decir es que si mi abuela estuviese viva, esto nunca hubiera pasado. Lo que ella quería por encima de todo es que todos estuviésemos unidos. Si ella estuviese viva, otro gallo cantaría. Una reflexión que iba a lanzar a raíz de la escalada de tensión entre Rocío Carrasco y Amador Mohedano. Es más, Ro Flores iba a lanzar un dardo final, señalando directamente a la segunda parte de la docuserie y el famoso diario que promete dar un vuelco a todo, confesando después de que Joaquín Prat se posicionase a favor de Rocío Carrasco y su potestad en torno al diario: me da igual que seas heredera universal o no lo seas, sentenciaba, no le pertenece solo a ella, le pertenece a los tres, porque son 3 hijos.